Personel militer Rusia baru-baru ini menunjukkan dan memberitahu cara kerja kompleks pengintaian artileri modern penicillin. Rekamannya diunggah di akun Telegram @emoderasi pada Sabtu 13 Januari 2024. Petugas pengintai artileri yang menggunakan kompleks penicillin mengungkap posisi dan tindakan artileri angkatan bersenjata Ukraina di arah Kupianski. Pekerjaan tempur kompleks pengukur suara terdiri dari analisis gelombang suara dari tembakan berbagai artileri dan senjata mortir musuh yang tiba di perangkat pengumpul suara jarak jauh khusus. Berkat sensitivitas sensornya yang tinggi, kendaraan tempur ini mampu mendeteksi suara tembakan senjata artileri pada jarak hingga 50 km. Kepasifan kompleks dalam emisi radio mengurangi kemungkinan terdeteksi oleh peralatan radio musuh. Karena distribusi teritorial sensor dan posisinya yang benar, dukungan komputer khusus untuk kendaraan tempur mampu menentukan secara akurat koordinat senjata tembak musuh. Menerima dan memproses data dengan penerbitan informasi berikutnya memerlukan waktu minimal, meningkatkan efisiensi artileri Rusia. Это звукоприемник. По нему определяем, где стоит вражеская артиллерия. Выставиться по бусоле, направить угол дирекционный, подсоединиться к машине, а далее славить компьютер, вычислять. Помогаем нашим, тоже определяем, где вражеские орудия стоят. Данная станция предназначена для того, чтобы окружать противника акустикой, замечать выходы гаубиц, пушек, хаймарсов и тому подобное. Данный пункт дает точные координаты, после чего эти координаты передаются в командный пункт, и с командного пункта принимают решение для уничтожения этого противника или дальнейшей разведки его, потому что бывают такие нюансы, что орудие может быть не одно, а рядом с ним может быть еще одно орудие, или два орудия. Групповой объект. Для дальнейшего уничтожения группового объекта. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.